E ta un kompania ku hopi pèrdida i pues ta gobièrnu ta supsidiá esei. I kada biaha CFT tin krítika riba esaki. Minister Arends a splika kiko ta hasiendo, estudionan ku a wòrdu hasí pa den e kaso akinanan por yega na un solushon ku e trabou di transporte públiko por sigui wòrdu hasí, pero tal ves no tur loke ku nan ta hasiendo awor lo tin ku sigui wòrdu hasí, pues ta gobièrnu ta supsidiá anyway. Meskos tambe ku Post. Post Aruba NV ta un di e otro kompanianan ku tambe ta tin hopi pèrdida i tambe tin nos preokupashon. E bon ta ku CFT ta mas habrí awor akinan pa papia di e problemanan grandi ku nos tin na nos komunidat, en bes di kada biaha keda enfoká manera aña pasá nos ta tin tantu diskushon asina riba kon e presupuesto ta hinká den otro. Pues nos a mira esaki komo un bon reunion, e ta un reunion fruktífero, kada minister a trese padilanti nan preokupashonnan. E retonan mas grandi ku nos tin i CFT indiká ku e ta dispuesto pa traha huntu ku nos pa solushoná e retonan grandi. Nos a papia di por ehèmpel un prizon nobo, pero kon bo ta hink'é den bo presupuesto si bo no tin plaka p'e? Kon bo ta yega na fondo p'e? Wèl, huntu nos ta bai traha pa yega na un solushon na esei. Enseñansa, Minister Endy Croes trese e punto di enseñansa padilanti ku e investigashonnan ku a wòrdu hasí ta mustra Un plan basta elaborá di diferente punto ku tin ku wòrdu atendí kuné, pero mester di fondo pa esei. Minister Geoffrey Wever a trese pandilanti ku pa diversifiká nos ekonomia tambe mester di plaka. Tur esakinan ta ta bo por bisa invershonnan inisial ku despues bo ta bai haya hopi mas entrada di dje, pero ta kosa ku mester tene kuenta kuné. I huntu ku CFT nos lo sigui kebra kabes i logra pa solushoná tur e retonan ku bin nos dilanti. Pasobra e aña aki mester ta e aña ku nos ta realmente rekuperá nos ekonomia, nos finansas i krea kupo di empleo nobo, diversifikando nos ekonomia pa krea kupo di empleo nobo pa tur mami, tata i famia por tin un trabou digno pa nan por mantené nan famia.